Stid. Dajte mi kulturu koja povećava stid kod čoveka, ja ću glasati za nju. Stidljiva divljina milija mi je od kulture koja uništava stid kod čoveka. Kada neko govori o lažnoj kulturi, on u stvari može da misli samo na dvoje, ili na pritvoran stid ili na bestidnu drskost. Stidom zbog telesnog nesavršenstva čovjek muklo priznaje da ovo telo nije telo koje njemu priliči. Stidom uopšte čovjek priznaje svoj pad sa carskog dostojanstva na prosjački štap. Kad se prosjak obuče u prosjačku odeću, on se ne stidi ni prosjačke odeće ni prošnje, no kada je carski sin primoran obući se u prosjačku odeću i prosjeti, on se stidi oboje ga. Stid porađa smirenost i krotost i dugotrpljivost i čovjekoljublje. Izgubiti stid znači na kraju krajeva priznati sebe savršenim, no ničemu se tajanstvene sile ne svete tako strašno kao ovome. Gle, gubitak telesnog stida vodi razvratu do gnušanja, a gubitak duhovnog stida vodi gordosti do ludila. Razvrat i gordost jesu blizanci od kojih nekad prvi prethodi drugom, a nekad drugi prethodi prvom.